Yma, dwi'n ni'n ymladd dros addysg Gymraeg, ni'n pwysio ar y cyngor sir, a dyn ni eisiau gweld y Gymraeg yn cryfhau. Ni'n trefnu gigs, llwyddiannus, ac er mwyn diogel i'r Gymraeg yn yr ardal, dewch ac ymunwch â ni, a byddwch yn rhan o un mewn miliwn ac yn aelod o Gymdeithas yr Iaith.